¿Cómo están todos ustedes? Que Dios les bendiga en este día jueves. Nuevamente compartiendo la bendición del Señor. Un saludo a todos ustedes, amigos, hermanos, los que nos sintonizamos cada día jueves desde las 21 horas, horario de Santiago de Chile, y donde podemos hacer diferentes temas relacionados a espíritus, a entidades, a espectros, a fantasmas, a un mundo desconocido, pero un mundo real, porque lo que no se ve es más real de lo que vemos. Y hoy tenemos también otro tema en que creo que va a ser de mucha bendición, porque es importante también entender en que el enemigo siempre va a tratar de colocar contaminaciones arcaicos, que son los de antigüedad, que es el inframundo que viene de lo antiguo, y el enemigo siempre ha querido contaminar una mente. Contaminando una mente, contamina un espíritu, y muchas veces espíritus se vuelven contrarios a la voluntad de Dios. Hoy el tema es el fantasma de la depresión, y el fantasma de la depresión, el que vamos a hablar, a conversar, a dialogar y dar también algunos testimonios, tanto de pastores, ministros, artistas, gente que se ha quitado la vida, se ha suicidado, y vamos a ver cómo entra un espíritu de depresión, porque ya es un espíritu, no es una emoción de tristeza, porque una emoción es una tristeza, no es una angustia que es una emoción, es más allá, es un espíritu, el fantasma de la depresión. Hoy, aquí en el Sonido del Cielo, vamos a orar para que Dios nos bendiga en esta tarde, y Dios bendiga a todos los que se conectan. Creo firmemente en que Dios tiene una palabra de bendición para nuestras vidas, y que Dios nos va a bendecir a través de la palabra. Le invito a orar y que juntos podamos ver un respaldo de Dios a nuestro favor. Señor, te damos gracias por tu misericordia, porque nos permite este privilegio de orar, y principalmente de llevar una palabra de bendición a mucha gente que necesita un mensaje de esperanza. Hoy el tema que vamos a hablar es el fantasma de la depresión. Ministros, salmistas, gente de altar, gente que se congrega, están en la iglesia, adoran, llegan a sus hogares, y la realidad es otra. La realidad es una depresión. Y hoy, Señor, al hablar este tema, queremos que tu Espíritu Santo gobierne todo lo que se va a enseñar, para que así podamos también, terminando el programa, anular, desbaratar y colocarnos de acuerdo con la voz de una sola voz, clamar para reprender este espíritu, porque es un espíritu, no es una enfermedad, es un espíritu. Desde ya, Señor, toda venganza en contra del tema, en contra de nosotros, en contra del programa, todo espíritu de contragolpe lo anulamos. Todo acuerdo en la mesa de los demonios queda desbaratada, y lo llevamos sujeto todo pensamiento a la obediencia de Cristo, que quede esclavo todo pensamiento. Gracias, y entramos en este espacio, el Sonido del Cielo, con el fantasma de la depresión. Bueno, Dios bendiga a todos los que se conectan. Les saludamos, y que Dios les bendiga en su gracia y misericordia. Saludamos a todos los que ya están en sintonía. A ver, déjenme ver antes quiénes están conectados para bendecirles, saludarles. Jesús Cabrera, Dios te bendiga. Marta Cueva, Dios te bendiga. Andrés Pérez, Fabi de allá de México, Dios le bendiga. Miriam Ríos, Dios le bendiga. Christopher, Dios te bendiga. Gigi de allá de Florida, Estados Unidos. Noris, Dios te bendiga. Dios bendiga Colombia, Dios bendiga Marta Cueva, Dios bendiga México. Claudia Mora, a cada uno de los que se conectan, tanto de Argentina, Dios les bendiga a todos, y creemos que firmemente el Señor hoy tiene una palabra de bendición. He estado, hermano, muy preocupado por este tema, y he querido hacerlo con el más respeto hacia líderes, con el más respeto que se merecen ministros, porque no voy a dar nombres, pero voy a hablar de pastores, líderes, salmistas, gente de altar,
que ha estado pasando con depresiones y aún más, aún gente cristiana se ha quitado la vida por una depresión. Entonces, el tema de hoy es el fantasma de la depresión. Así que le invito a que si usted quiere hacer las preguntas, puede hacerlas mediante van avanzando. Y si puedo tratar de irla respondiendo, la vamos a hacer. Y si no, me escribe, hermano, a través de la página aquí de Facebook, para hablar sobre este tema, el fantasma de la depresión, cómo entra en la depresión. Ya que recuerde que las 4 jerarquías, una de las 4 jerarquías son las huestes. Recuerde que Satanás, cuando cae a la tierra, se trae 4 jerarquías poderosas, como principados, arché, el arc, que son principados, primeros en rango, primeros en tiempo, primeras creaciones. También tenemos los gobernadores, los convocadores, los que gobiernan ciudades, países, tribus, lengua, gobiernan ciudades enteras, las potestades, las exousias, los derechos legales, y como cuarta, las huestes, que están los demonios y espíritu inmundo. Y ahí es donde vamos a entrar con el tema de hoy, ya que en una depresión actúa un espíritu inmundo que contamina para luego provocar una muerte, da el paso a un demonio. Dios bendiga entonces a todos los que se están conectando a través de El Sonido del Cielo, que el programa que lo hacemos todos los días jueves, horario de Santiago de Chile, desde las 21 horas. Así que saludamos a cada uno, Dios les bendiga, y la bendición del Señor, Claudia Mora. Dios bendiga a Río Bueno, la 14ª región, Patricia Magdalena, es que salía cortado, decía Patricia Magdalena, Dios le bendiga, bendiciones a su vida también, Ana Milena, un saludo para ustedes. Y bueno, vamos a entrar ya de lleno a este tema. Yo no sé si voy a alcanzar a hacerlo, hermano, el tema, porque el tema es muy profundo. El tema va a tocar, quiero que lo tomemos con peso, con seriedad, con responsabilidad, porque es un tema que quizás muchas personas lo están pasando. Quizás muchas personas están viviendo acontecimientos como una depresión. Principalmente vamos a ver más adelante por qué la mujer es más atacada por la depresión, ya que está lo hormonal, están los sentimientos, están las emociones, entonces ataca más, están los pospartos. Cuando también va a tener también un bebé, también se producen depresiones, tristeza, soledad. Entonces la mujer está más propensa al hombre, aunque el hombre también, la depresión es como más sigilosa, que el hombre siempre es como se hace más fuerte. El hombre siempre le cuesta hablar de estos temas, pero también hay hombres. Y vamos a ver casos al final de pastores. Y lo hablo con respeto, no voy a dar, hermanos, los nombres, que se han suicidado producto de no haber atacado este espíritu de depresión. Pero Dios tiene el privilegio de hoy bendecirnos y poder hablar este tema. Hoy lo que vamos a hablar, hermano, así que atentos, si hay personas que están en una depresión, o si usted sabe de alguien, es el tiempo de compartir, comparta este tema, invítelo, o que pueda hablarme a través del interno por mensaje para ministrar, porque este espíritu es fuerte. Cuando hay un espíritu de depresión, a lo mejor algún familiar, algún hijo, un esposo, y algún ministro también, o salmista, porque nadie, hermano, nadie está libre de esto. Vamos a ver hombres de Dios en la Biblia que también pasaron un proceso de depresiones, porque nadie está libre. Por eso que el punto es lo siguiente, que cuando hay un espíritu más fuerte que lo emocional, porque si usted tiene una tristeza, que la tristeza es parte de lo almático, es una emoción. Usted puede orar y esa tristeza se puede convertir en gozo. En el gozo del Señor yo me fortalezco. Pero cuando hablamos de una área ya más fuerte, de un espíritu, ya se transforma. Ahora, si hay un espíritu de una tristeza, se hace más fuerte. Si hablamos ya de un espíritu de una depresión, es porque el espíritu va a contaminar las 3 áreas del ser tripartito. Daña el espíritu, el alma, que son las emociones, y el cuerpo. Y en el cuerpo ya donde entra esta entidad última que quiere matar. Ese es el fin de una depresión, matar. Pero entremos ya de lleno. Eso solamente es una introducción. Una introducción para poder entrar ya de lleno a este tema. Y usted puede, si quiere, va haciendo los comentarios. Después a ver si alcanzo a leerlo, porque a veces pasan rápido. Pero me puede escribir, si no, en el interno,
de su caso, de persona. En este tema, hermano, mientras he estado dando este tema, puse los anuncios, puse el spot a través también de Facebook, a través de acá en Instagram, también en YouTube. Puse los spots del tema de hoy y me empezó a escribir gente, me empezó a llamar gente también. Y hermano, es increíble cómo gente de altares. Me escribió una hermana de México, me escribió una hermana de Colombia, gente que llevan años en el Evangelio, y me dijo lo siguiente: pastor, yo estoy en un caso de depresión. Son ministros, predican en los altares, pero están en esas condiciones. Por eso, hermano, este tema para mí es mucho. Cuando el Señor me entregó este tema y el Espíritu Santo me habló que entregara este tema, es porque creo, hermano, que Dios quiere libertar a mucho pueblo, a mucha gente que quizás están en esta etapa de estos fantasmas de la depresión. ¿Por qué le puse el fantasma? Porque es un fantasma que aparece en escena durante algún tiempo. Son espectros, aparecen en escena y luego se van. Aparecen en escena, contaminan con espíritus inmundos, contaminan a la mente, el cuerpo, para luego dar paso a un demonio, que el demonio ya es para matar a la persona. Vamos entonces al tema de lleno. Ya estamos hechos con la introducción, ya con la pura introducción usted se da cuenta que esto ya es un tema muy profundo, con mucha responsabilidad, seriedad, y que vamos a atacar y vamos a denunciar, y vamos en el mundo espiritual a denunciar esta entidad. Si hay más de alguno de lo que está pasando aquí, quizá a lo mejor ustedes, hermano, hermana, están viviendo o vivieron algún tipo de depresión. Usted también puede colocarlo ahí y decir, yo fui una persona con depresión, y bajo esto me ayudó, y también lo podemos comentar porque es una ayuda. Así que el tema de hoy, entramos de lleno: el fantasma de la depresión. Cuando hablamos en este tema, hermano, estamos hablando que el fantasma de la depresión es un problema de carácter arcaico. ¿Qué significa arcaico? Que es antiguo. Ya en la antigüedad, arcaico, ya en la antigüedad había gente que tenía estos espíritus de depresiones o pensamientos de iniquidad. Y quiero leer un texto también en el libro de Job, capítulo 4, verso 13, donde dice, Job capítulo 4, verso 13, entre pensamientos inquietantes de visiones nocturnas, cuando el sueño profundo cae sobre los hombres. 15, vamos al verso 15. Entonces un espíritu pasó cerca de mí, cerca de mi rostro, y el pelo de mi piel se erizó. Aquí Job está hablando sobre una entidad. Y bueno, todos los que conocen la palabra de Job, cuando se levanta una entidad, y él le llama fantasma también en otra versión, y lo que vamos a ver más adelante, y ahí se menciona también al Leviatán. Pero mire lo que causa cuando hablamos de la depresión. No quiero hablar del Leviatán o de lo que hace y cuál es la función de él, sino que quiero hablar también de lo que pasó Job. Porque Job también vivió un momento de crisis. Job también vivió un momento depresivo, en que empezó a maldecir el día que nació. Cuando una persona pasa una etapa de crisis, con todo lo que le pasó y la enfermedad, y los amigos cuando lo vinieron a ver no lo reconocieron, entonces él empezó a maldecir. Cuando una persona maldice porque ya está con una crisis ya tan grande emocional, y que luego maldice, en que luego no quiere vivir, quítame la vida, maldice el día que nace, y se produce la llamada el fantasma de la depresión. Por eso es importante, hermanos, amigos, en que nosotros coloquemos la mayor atención a este tema y no se vaya, sino quédese para que pueda entender que nadie está libre de este espíritu, que es un espíritu muy fuerte. Entonces, cuando Job dice, entonces vi un espíritu que pasaba cerca de mi rostro, y cuando dice que pasaba cerca de mi rostro, el pelo de mi piel se erizó. Y ahí que hablaba el verso 13, en el sueño más profundo. Hemos estudiado en otros temas anteriores sobre los sueños profundos, porque hay una hora en que el sueño más profundo. Estamos en la tercera hora y la cuarta hora de la vigilia. En la tercera hora, donde se empiezan a mover tanto ángeles y espiritual a favor de la iglesia. Luego comenzamos en la cuarta vigilia, que ahí viene el sueño más profundo, que ya viene siendo de las 4 hasta rayar el alba o hasta que salga el sol. 6 más o menos 6:30 de la madrugada.
Ahí es el sueño más profundo. Y en el sueño más profundo es donde a Job se le aparece una entidad y se empieza a manifestar y empieza a moverse en él. Entonces, cuando hablamos sobre este fantasma de la depresión, es que causa estrago. Este fantasma de la depresión empieza sigilosamente con heridas, con traumas, con secuelas, con heridas que no han sido sanadas, con heridas que no han sido cicatrizadas, solamente son las heridas, y producto de las heridas, que una herida que lo hemos visto en otros programas anteriores, una herida es un trauma. Trauma es terapeu, que es un orificio o que es algo que está lamentablemente está goteando para poder dañar. Cuando hablamos sobre este espíritu de la depresión, porque ese es el tema de hoy, la depresión, muchos ministros también han caído producto de esto mismo, y mucha gente también, principalmente en el mundo. Vamos a hablar de artistas que se han quitado la vida, gente del mundo que se han quitado la vida, y aún cristianos que han estado sumisos en una depresión. Y quizás muchos de los que están viendo hoy el programa El Sonido del Cielo, quizás han tenido una depresión, como principalmente en las mujeres, donde más se ve esto, producto de lo hormonal, producto de lo que ellos son sentimientos, emociones. Entonces es más latente una depresión. Cuando hablamos entonces en los horarios de lo nocturno, que es la tercera y cuarta vigilia de la noche, dice que ahí donde se ve el sueño más profundo, donde son la hora donde el enemigo también empieza a atacar para que la persona pueda caer de una gracia de Dios. Y cuando hablamos, hermano, estamos hablando sobre este tema, es necesario entender que siempre el enemigo hace estragos para atacar. Cuando uno hace una situación en el inconsciente, el enemigo empieza a atacar. Por eso que si usted tiene una tristeza, tiene que llevarla sujeta inmediatamente a la obediencia de Cristo. Porque de esa tristeza, si usted no la canaliza, se puede transformar en una raíz de amargura. Y cuando hablamos de una raíz de amargura, ya esa amargura puede ser una emoción. La amargura es una emoción, pero si esa emoción no se corta, no se quita, se va a transformar en un espíritu de amargura, que ahí entramos, hermanos, ya en peso. Cuando hablamos de ya un espíritu de amargura, no es lo mismo que una amargura sola, porque una amargura sola es una emoción. La tristeza es una emoción. Cuando hablamos de la amargura, es una emoción, lo asmático. Si oramos, si cantamos, puede ser que se vaya la amargura. Pero si usted no entrega eso al Señor, si usted no lo entrega en las plantas del Señor y deja que esa amargura vaya creciendo y se transforma en una raíz de amargura, entonces ya empieza a crecer, empieza la rabia, el resentimiento, la ira, el no ver a esa persona, cada vez que se mencionan de él o de ella, empieza a tener rencor, rabia y hasta venganza. Ahí se transforma ya no en una amargura de una emoción, sino se transforma en un espíritu de amargura. Y ahí es donde el enemigo usa para poder que las personas caigan en una llamada depresión. Entonces, hermano, es importante que nosotros dependamos del Señor. Este fantasma de la depresión, ahora se sabe que en el mundo entero, hermano, en el mundo entero, hablamos así a través en lo global, esta depresión ha estado, y es muy antiguo, y ha estado también en creyente o no creyente. El diagnóstico mismo que se sufre, hermano, aún los especialistas hablan de que es un desbalance químico en el cerebro. Por eso tiene razones diferentes. La ciencia médica dice que es un desbalance químico, o sea, lo que están diciendo que algo está desbalanceado en el cerebro, algo desbalanceó, ya no está equilibrado. Y como dice la ciencia médica que es un desbalance químico, que vamos a ver también los químicos que mencionan ellos, como es un desbalance químico, ya no está acorde. Los pensamientos, las emociones, las ideas ya no están acorde, sino están desbalanceados. Por eso que no piensa bien, no razona bien, se enoja, se aira y pasa a ser una tristeza, y esa tristeza hace que la persona se empiece a aislar. Primero síntoma, aislamiento. Las personas se empiezan a aislar, empiezan a estar solas y que no quieren estar con ninguna otra persona más, producto de que hay un espíritu que ya entró.
Antes, hablamos de este tema, antes se decía que la depresión era considerada como una enfermedad netamente psicológica. Antiguamente se decía así, que solamente era una enfermedad psicológica. Pero los estudios recientes de una depresión, y hablo de los estudios ahora, en este tiempo, en la actualidad, dicen que la depresión es de origen de una alteración de sustancias químicas del cerebro, como la serotonina, la norepinefrina y la dopamina, que son los que llevan al cerebro el placer. Son los químicos del cerebro que producen un bienestar y placer al cerebro. Hoy estamos compartiendo, amados, este tema importante sobre el fantasma de la depresión. También nos habla la ciencia médica, donde dice que puede ser también, muchos dicen que puede ser genético, psicosocial, de un ambiente, de trauma, de eventos que puedan venir. Depresión, viene también de una palabra que quiero ver también en la palabra del latín como en el griego. Depresión del latín es deprimere, que significa hundimiento o abatimiento. Ese es el significado del latín, que es deprimere, que es la palabra hundimiento o abatimiento. La depresión es un hundimiento. La depresión es un abatimiento. Vamos a ver más adelante que un hombre dijo: ¿por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? ¿Se recuerda quién lo dijo? Muy bien. Entonces, cuando viene un abatimiento, es porque ya el pensamiento, ya la mente se hizo más fuerte. Cuando viene un abatimiento en el espíritu, entonces entramos en que los pensamientos ya no están balanceados, sino están desequilibrados. Ya no se piensa bien, ya no se razona bien, porque no están equilibrados. La mente tiene que estar equilibrada dentro del reino. Hoy estamos hablando, hermano, ya tenemos, hermano, ya 23 minutos, todavía no estoy, recién en la tercera hojita. Son 13 tomas de páginas, y no sé si vamos a alcanzar a terminar este tema, pero que Dios nos ayude. Así que si usted me ve hablando rápido, es para entregar el máximo material. Pero vamos a ir viendo a medida, hermanos, si no alcanzamos a ver esto de este tema, no lo alcanzamos a terminar. Y si ustedes quieren que sigamos este tema durante otras sesiones más, en otros programas del Sonido del Cielo, también lo podemos hacer. Así que va a ser según la recepción que ustedes deseen hacerla, si continuamos o lo dejamos hasta acá, porque hermano, este tema es muy importante. Hoy estamos hablando el tema, el fantasma de la depresión. ¿Cómo entra este espíritu? ¿Cómo contamina al hombre? ¿Cómo contamina a la mujer? Una tristeza puede llegar a un espíritu de depresión. Una amargura, recuerde que hablamos que la amargura es una emoción. Pero si uno esa amargura no la canaliza y se transforma en una raíz de amargura, se va a producir ya no en un espíritu de emoción, ya no un espíritu de amargura, sino se va a transformar en un espíritu de amargura. Si una emoción, solo una amargura, si no se cauteriza, si una amargura que es el alma, si una amargura que es una emoción no se controla y pasa a mayores productos que se contaminó, va a pasar en un espíritu de amargura. Y cuando hablamos de espíritu, ahí se hace más fuerte. Por eso es que es importante, hermano, y aquí hablo con el mayor respeto, porque vamos a tocar temas también sobre la palabra de Dios, sobre ministros en la Biblia que tuvieron depresiones. Hay pastores que también han tenido depresiones, líderes que han tenido depresiones, salmistas, y usted dirá, ¿cómo es posible eso? Hermano, lamentablemente nadie está libre de estos espíritus que el enemigo trabaja. El problema es que hay poco conocimiento de esto. Hay más desconocimiento porque no se enseña, o sencillamente porque la gente, por no contar que está en una depresión, calla. Y es el peor error. Hermano, le aconsejo, hermana, si usted está viviendo un estado de alguna depresión, es el tiempo de hablar. Porque el hablar nos hace libre. El hablar nos hace en el mundo espiritual acortar. Recuerde que todas estas entidades que le hemos hablado anteriormente, hay entidades que trabajan con derecho legal. Y cuando estas entidades trabajan con derecho legal, entonces nosotros tenemos que enviar señales al cielo de pedir perdón, de buscar ayuda para que legalmente no se levante ninguna potestad, ninguna entidad, y así
ninguna obra del diablo pueda venir. Se anula, se desbarata y así no viene también ninguna acusación y el enemigo pueda retroceder. El fantasma de la depresión, ese es el tema de hoy. Entonces decíamos que depresión del latín es deprimere, que significa hundimiento o abatimiento. Una persona que está en una depresión viene un hundimiento. Por eso es que la persona que está hundida en esto no puede salir. El salmista decía, en el pozo de la desesperación estoy. Mire qué tremendo. En el pozo de la desesperación estoy. Y dice que es abatimiento. Y también el salmista decía, ¿por qué te abates, oh alma mía? Es porque había ya más que una alma, ya se estaba transformado en lo almático, que era un abatimiento, se transforma ya en un espíritu de abatimiento o un espíritu de depresión. Qué interesante esto, hermano, y que Dios nos libre. Entonces, la palabra del griego es papeinos. En el griego depresión es papeino, que significa uno que no se levanta de la tierra. Miren lo que el concepto de lo que es ya en el griego, ya entramos más profundo. En el griego, depresión significa papeinos, que es uno que no se levanta de la tierra. Es una condición de un bajo grado de ánimo, reducido a una baja condición. Cuando una persona tiene una depresión, entonces habla ahí el significado en el griego que es papeíno, que no se puede levantar de la tierra. ¿Y cuántas veces la palabra nos ha enseñado? Levántate, levántate, levántate hombre, levántate mujer, levántate sierva. Y a veces nosotros decimos, me tengo que levantar para crecer, me tengo que levantar en mi espíritu, me tengo que levantar para hacer algo mayor. Pero a veces cuando el Señor dice que te levantes, en alguna de las palabras está diciendo, sal de ese estado depresivo, sal de esa emoción que se está transformando en algo más grave, sal de ese estado y levántate para que Dios pueda moverse en su gracia y en su misericordia. Estamos hablando hoy el tema sobre el fantasma de la depresión. Mucha gente ha caído en depresiones. La Biblia nos menciona casos de depresivos, de gente ministro que estuvieron en depresiones. En lo natural, hermano, y al final si alcanzamos a dar el tema, hay personas que han muerto, se han suicidado por una depresión. Y vuelvo al punto, las mujeres son las más propensas a tener una depresión. Por eso las hermanas, las que están escuchando, que siempre son fieles, hermanos también, Dios les bendiga. Aunque en el hombre, siempre el hombre como que trata de colocar ese carácter fuerte. El hombre trata de como de ocultar esto, como que le da miedo decir esto. Las mujeres más sentimientos, emociones, y ellas pueden contar libremente. Pero también hay ministras, hay pastores, hay líderes que están en estado depresivo, son gente de altar, pero no cuentan principalmente en esta área y se dejan sumir en una depresión. Principalmente aquellas personas que están liderando. Tienen que tener cuidado, porque cuando una persona que está liderando y alguien le hace algún daño por cualquier cosa, porque se fue de otro lado, quizás se fue, habló mal de usted, a lo mejor tuvieron un encontrón, todo eso, si no se cauteriza, si no lo lleva sujeto a los pies de Cristo, se va a transformar en un espíritu de depresión. Por eso es que hay ministros con depresión, y voy a hablarle de unos casos también al final del programa, de un pastor que se suicidó, producto de una depresión. ¡Qué tremendo! Fuerte, es algo fuerte lo que vamos a hablar. Pero hermano, es necesario, tengo que hablar esto para enseñarle, tengo que decir esto, que las entidades, los espíritus, los espectros, estas entidades en el mundo espiritual no juegan a herir, ellos hacen que la persona se quite la vida. El fin de una depresión no es herir, el fin de una contaminación no es herir, sino es matar. Por eso es lo que ha venido a hacer Satanás, el diablo, nuestro adversario, que el Señor lo reprenda en el nombre de Cristo Jesús. Él ha venido a matar, lo primero que hace, matar, robar y destruir, y que el Señor, hermano, ahora en el nombre de Cristo Jesús, llevamos todos esos pensamientos a la obediencia de Cristo. Y quizás si usted está viviendo alguna depresión, quizás porque la depresión comienza con una tristeza, la depresión comienza por algo que le hicieron, pero usted no la canalizó. La depresión comienza por área en que su vida usted no la canalizó, quizás decepciones, infidelidades, engaños, le mintieron, le hirieron, violaciones, trauma, secuela, soledad. Todo eso causa un espíritu de depresión. Por eso es que la persona cuando se deprime, lo primero que hace es aislamiento. Y como veíamos en el griego que es
que la palabra es papeíno, que significa alguien que no se puede levantar de la tierra. Significa que se tira, hermano, la depresión es tirarlo al suelo. Es tirarlo al suelo. Así de lo que está diciendo esta palabra de fuerte. La depresión es tirarlo al suelo, que no se pueda levantar de la tierra. Mire que tremenda el significado en lo que es papeíno en el griego, lo que significa depresión. Por eso es que cuando usted está en una depresión, ¿qué es lo que hace primero? ¿Se levanta? Lo primero que una persona tiene depresión es caerse. No se quiere levantar, se aísla, se encierra en un cuarto. Y quizás a lo mejor usted conoce a alguna persona que está aislada, a lo mejor a un familiar, a lo mejor alguien que está viviendo alguna depresión, quizás un ministro, quizás un líder, un salmista, gente de altar o gente que se congrega, pero en sus hogares, muchas veces, hermano, tengo que decir esto, muchas veces, gente que se congrega, adora a Dios, gente que se congrega, busca de Dios, levantan sus manos y glorifican a Dios, pero llegando a su casa, la realidad es otra. Se encuentran con un espíritu de depresión. Se encuentran en que su hogar, la realidad es una depresión. Y así el enemigo los tiene constantemente y no son liberados. Por eso es que hoy, a través de esta palabra, quiero transmitir, hermanos, con la más seriedad como ministro hacia su vida. Si hay personas que están lidiando con esto, no se queden en eso. No se queden, por favor, en el nombre de Jesús. Les pido, no se queden solos o solas, no se aíslen, hablen con algún ministro o envíenme algún mensaje para orar, para ministrarle, o busquen un líder, busquen un pastor, pero no se queden solos, porque este espíritu de la depresión, el único fin es dañar, destruir y matar a la persona. Y quizás habrá algún líder, algún ministro también que va a escuchar estos temas. Y quizás muchos estarán escuchando gente que está tomando altar, hombres y mujeres que toman altar y están en caso de depresiones, en caso de depresión. Entonces, recuerde este diseño. Solo manos llenas pueden llenar manos vacías. Solo manos llenas pueden llenar manos vacías. Entonces, la responsabilidad del líder que está enseñando, de que está ministrando, o está ministrando alabanza, o está ministrando en el altar, es de entregar manos llenas a manos vacías. Pero si hay depresiones, recuerde que nosotros somos lo que damos. Si una persona está ministrando y tiene depresión, hermano, le digo con el mayor respeto, no ministre. No ministre. Si alguien, aunque sea pastor, líder, da igual, hermano, si cuando viene la depresión no mira jineta, no mira que es cargo, que es apóstol, que es obispo, que es profeta, maestro, que es pastor, no mira la depresión una jineta, no mira un cargo, la depresión viene a matar, viene a matar. Y hermano, le digo con peso y con seriedad, si algún líder, si algún ministro, si algún salmista, si alguna gente está ministrando a otras personas y está en un estado de depresión, no ministren, por favor, no ministren. Porque recuerde que cuando uno ministra a una persona está impartiendo o vida o no. Entonces, si una persona está en un estado de depresión que no lo ha dicho, que no lo ha contado y Dios lo sabe, que está bien, pero la palabra dice que hay que hablar, que hay que confesar, Romanos 10:10, con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Hay que confesar, hay que decir. Y ahí se necesita un ministro, porque la depresión es así. Entonces, si hay una persona en nuestro estado de depresiones, de cambios, de emociones, y se están aislando, no ministren, porque eso es lo que ustedes van a entregar a otra persona que viene buscando, que está receptivo, quiere que lo ministren, quiere que oren por él, viene buscando ayuda. Pero si una persona depresiva ministra a otro, ese espíritu se le va a transmitir, porque ellos buscan algo. Los espíritus se buscan y se juntan. Los espíritus se buscan y se juntan. Este es el tema que hoy estamos hablando. Ya nos quedan 25 minutos, hermanos. ¿Cómo pasa? Siento que estoy hablando recién 5 minutos. Porque hay tanto material. Hay tanto material para hablar, hermano, y que Dios nos dé el tiempo para poder terminarlo. Y bueno, según como vayamos hablando también, si ustedes deciden que hagamos otro blog de otro espacio de este tema de la depresión, lo podemos hacer. Entonces vamos a seguir con este mensaje, hermano. Por eso es que una persona que está en depresivo está sin ánimo, no tiene ánimo de nada, no tiene deseo de nada, no tiene ganas de nada, no se alegra, no quiere levantarse, ya ha perdido la sonrisa.
ya ha perdido la sonrisa. Por eso es que cuando una persona está en abatimiento, está hundida, ya no sonríe. Y quizás muchos, quizás hayan perdido la sonrisa durante mucho tiempo. Ya no sonríe el esposo, la esposa, quizás un hijo, porque aquí puede atacar a cualquier persona. Y como ha perdido la sonrisa, si ha perdido usted la sonrisa en algún tiempo, échele el ojo, como se dice, eche una mirada, vea su espíritu, que no haya que hacer cosas que el enemigo esté sutilmente entrando. Recuerde que Génesis capítulo 3, verso 1, Satanás dice, lo que menciona, la serpiente la más antigua que todos los animales del campo, es sutil, entra sigilosamente. Por eso que nosotros tenemos que entender que este espíritu, y no es, hermano, la depresión no es una enfermedad. Antiguamente se conocía como que era una enfermedad, pero la depresión no es una enfermedad, hermano, ni tampoco algo genético, ni tampoco algo que se transmite, es un espíritu. Y este espíritu ahora sí puede traspasarse, sí, de generación tras generación, si no se corta. Ahí ya hablamos ya de algo más pesado, generacional, ancestral, familiar, pero no es una enfermedad. Es algo con más peso, es con más seriedad en que nosotros tenemos que tener cuidado de romper todo estos espíritus que dañan el alma. Cuando una persona está en una depresión, es el alma que está desfragmentada y se encarcela en diferentes cárceles en un mundo espiritual. Entonces, cuando está en depresión, vienen las angustias, las soledades, los ánimos que son cambiantes, son fluctuantes. Es porque algo pasó en su vida. Los traumas también producen las depresiones, las heridas, las violaciones, las palabras que le hirieron, las palabras que le hirieron y le dañaron. Quizás a lo mejor usted confió en un líder, en algún ministro, algún hermano, y le dañó una palabra que le dijeron, quizás injustamente o no, pero le marcó su vida. Y como le marcó su vida, usted la atesoró y no se olvida de esto y se produce una raíz de amargura. Entonces, hermano, lo importante es que vamos a ver también algunos niveles de lo que produce esta depresión. Cuando hay una tristeza, se puede producir una depresión. Cuando hay una aflicción del alma en que no puede usted buscar una solución. Cuando hay una angustia, que la angustia siempre usted anda angustiado y anda desesperado, se puede producir también una depresión. El abatimiento, lo que mencionaba el salmista, ¿por qué te abates, oh alma mía? Cuando uno se siente abatido, destruido, ya no se quiere levantar, se produce también una depresión. El desánimo también hay que tener cuidado, por eso es que siempre hay que estar fortalecido en el gozo del Señor. Y hay una palabra profética también que dice que el débil, fuerte soy. Diga el débil, fuerte soy. Por eso, hermano, si alguien está en condiciones así, declare la palabra a su espíritu. Diga el débil, fuerte soy. Porque si no hay fuerza, se está en un desánimo. Cuidado con los desánimos que son constantes. Cuidado con los desánimos que cualquier cosa usted desanima. Porque hay gente que le dicen algo y pasa días desanimada. Le hacen algo y pasa días desanimada. Hay que tener cuidado con eso. Porque viene depresión. Las amarguras. Las amarguras también tenemos que nosotros tener cuidado, ese espíritu de amargura que ya se transforma en un espíritu de amargura, lo que hablaba anteriormente, que puede ser una amargura normal, porque una amargura va a lo almático, va al alma, pero cuando se transforma en un espíritu de amargura, significa que ya una entidad tomó el control y luego esa entidad la va a pasar a una depresión, que daña al ser tripartito. Lo que decía anteriormente, el Salmo capítulo 42, ahí está la base, donde decía, ¿por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? Entonces, nosotros tenemos que tener cuidado de una depresión. Veamos también los químicos. Recuerde que anteriormente le hablaba que la ciencia médica hablaba que había algunos químicos como la dopamina, que estos químicos son las que dan estimulación al cerebro. Pero hay áreas en que cuando el cerebro no está estimulado, no está dando un placer, se va a producir en algo en contra de ello. Eso es lo que dice la ciencia médica. Entonces la ciencia médica dice lo siguiente: la dopamina, este es un estado que nos da el placer, hace sentir bien el placer. Pero al alterar la dopamina, la función de la dopamina es perder el interés para realizar diferentes tipos de actividades. Cuando uno pierde la dopamina, ya pierde el interés.
ya pierde el placer, de hacer cosas de la vida diaria, ya no tiene interés de nada. ¿Por qué? Porque la dopamina se está perdiendo, ya no está funcionando, ya no siente el placer, el estímulo, el ánimo, sino que bajó y la actividad normal o cotidiana ya no la está haciendo. Es como cuando a una persona le gusta una comida favorita y dice, vamos al restaurante a comer esta comida, o compremos esta comida, o mi amor, usted le dice a su esposa o a alguien, ame esta comida, usted va a un restaurante a comer una comida que a usted le gusta, a usted le da placer, ¿cierto? Una comida rica da placer, pero cuando una comida rica no le da placer, cuidado, significa que la dopamina está bajando, ya no hay el interés, ya no está la emoción muy bien. Es como las personas hay personas que le dan, recuerda que la dopamina da placer, la dopamina en la ciencia médica dice que da placer, da actividad, dan ganas de hacer algo, dan estímulo, pero cuando no está la dopamina, entonces se empiezan a producir las bajas y estando las bajas se producen las depresiones. Le hablaba anteriormente, lo que le gusta la comida es porque un placer, uno come por placer. Si a usted le gusta comer, ¿usted come amargado? ¿Come triste? No. Usted come alegre, come contento y se desespera por comer y como que el mundo se va a acabar, hermano. Entonces, esos son los estímulos de la dopamina. La dopamina. Entonces, también está, a veces también está el deseo de comprar. También es un estímulo, también es algo que está precisamente ahí, ese químico de la dopamina. Y hay gente que le gusta comprar, se siente bien. Por ejemplo, a alguien que le gusta un celular, se compra un celular, se siente bien, hay un estímulo. Y cuando se compra el celular, empieza, ay, bonito el celular, o se compra un reloj, o se compra un traje, una corbata, un vestido, y se sienten bien. Recuerden que la dopamina produce placer, pero cuando ya la dopamina baja, ya no están estos estímulos, ya no están este placer. Y hay que tener cuidado, la dopamina. La dopamina, sí, esa es la palabra, la dopamina. Dopamina. Entonces tenemos que tener cuidado de esto, hermano, para que no caigamos en estos espíritus, de estos estímulos que a veces las personas tienen. Como hablaba anteriormente, hay personas que les gusta comprarse algo y eso les da placer, porque hay dopamina, hay placer. Bueno, por lo general siempre las mujeres tienen harta dopamina porque les gusta ir al mall, les gusta el shopping, les gusta que le compren cartera, que le compren auto. Bueno, ese es otro tema. Pero ahí tienen demasiado dopamina. Entonces, hermano, es importante que nosotros confiemos en el Señor. Porque incluso, hermano, aún dentro de los ministerios, mire qué tremendo, porque recuerde que la dopamina es un químico que nosotros tenemos en nuestro organismo. Como también... Usted se recuerda cuando comenzó su vida en lo espiritual y le gustaba orar, y le gustaba adorar, y le gustaba cantar, y ahora se ha perdido. ¿Por qué se ha perdido? Porque esa palabra de la dopamina ha estado perdiéndose y ya no tiene el interés de cantar, ya no tiene el interés como antes de orar, ya no tiene el interés de buscar al Señor de madrugada, ya no tiene el interés de guardarse, ya no tiene el interés de santificarse. Porque ha perdido. Qué tremendo, hermano. Tenemos que tener cuidado de esto. Vamos a otro nivel también para ir avanzando. Ya me quedan 15 minutos. 15 minutos. Existe otro nivel también. Recuerden que el tema de hoy que estamos compartiendo es el fantasma de la depresión. Aquí en el programa que hacemos todos los días jueves de las 21 horas, horario de Santiago de Chile, sobre el sonido del cielo. Y existe también la serotonina, que es otro químico. No me haga repetirlo de nuevo porque, hermano, lo estoy diciendo porque salió así bien. Entonces, la serotonina es donde también se producen los niveles muy bajos. Ahora, ahí hay un peligro también, porque cuando no está la serotonina, se producen los niveles tan bajos y ahí la gente tiende al suicidio. Mire qué interesante, tenemos estos dos químicos. Entonces hablamos del primer químico que producía placer de las cosas, la dopamina, producía placer, pero ahora estamos hablando de la serotonina, que es donde ya los niveles son tan bajos en que la persona quiere suicidarse. Cuando las personas no tienen
el equilibrio, se produce este tipo de químico. Ahí también se pierde el deseo sexual, el apetito por hacer algunas cosas. Retienen las alteraciones también en el sueño, el problema en el sueño, ya casi no duermen. Ya la lucha se hace más fuerte y el cuerpo siempre, aunque quizá haya dormido, el cuerpo siempre se siente cansado. Y hay que tener cuidado, porque ahí también, como baja tanto, se produce los suicidios. Una persona que se suicida es porque este químico bajó a tal extremo que ya piensa en que su único fin es atentar contra su vida. El fantasma de la depresión es el tema de hoy. Tenemos que nosotros tener cuidado de esto. También hay otro químico, el cual este químico produce también algo a favor, también en la vida de las personas. Estamos hablando, hermanos, médicamente. Es la norepinefrina. La norepinefrina tiene poca energía. Cuando no está este químico, ya se produce tristeza, cansancio y ansiedad. Tristeza, cansancio y ansiedad. Ya la persona anda siempre triste porque lo tomó un espíritu de tristeza. Ya la persona anda siempre cansada porque allá hay un espíritu que se hace más fuerte. Ya la persona está ansiosa de hacer cosas porque quiere buscar una solución, quiere buscar y no la encuentra. Entonces se producen estos tipos, hermanos, de secuelas en las personas. Los médicos le dan quizá una receta y alguno dirá: entonces, hermano, ¿qué me aconseja? Pastor, ¿qué me aconseja? ¿Voy al médico? Bueno, usted quizás si va al médico, lo único que le van a decir es que le den receta antidepresivo. Pero no son buenos. ¿Por qué? Porque no es una enfermedad. Vuelvo al punto, hermano. La depresión no es una enfermedad, sino es un espíritu. Es un espíritu depresivo que ha contaminado por un espíritu inmundo para luego dar paso a un demonio que viene a destruir o a matar al individuo. Los médicos quizás le van a dar una receta, le van a dar un antidepresivo, pero lo que hacen los antidepresivos es darle algo para que le haga bien y le van a dar psicotrópicos, que al final al darle no van a ayudarle a la ayuda a lo que usted necesita, porque se va a volver adicto. Y cuando se vuelva adicto van a tener también efectos secundarios. Y como no es efectiva, va a aumentar, hermano, después la dosis, porque vuelvo al punto, no es una enfermedad. Y le dan, hermano, medicamento, le dan antidepresivo, y lo que hace es que usted sigue igual. Y como ven que usted sigue igual, le aumentan la dosis. Y ahí usted se hace dependiente y le dan aumento de dosis cada vez, que al final usted lo deja, hermano, con el cuerpo dopado, sin ganas, sin ánimo. Y es peor todavía, porque el enemigo, ¿qué es lo que hace cuando lo ve dopado, sin ganas, sin ánimo? Entra con un demonio de muerte. Quítate la vida, mátate. ¡Qué tremendo, hermano! ¡Qué tremendo! Por eso la importancia de esto es que nos volvamos a Dios. La única dosis que tenemos se llama Cristo. Cristo, Cristo. Llénate de esa dosis. Inyéctate, hermano, ahí en tu cuerpo. Inyéctate ahí en tu brazo. Inyéctate ahí en tu cuerpo, que la sangre de Cristo, con esa medicina, inyéctate de la sangre de Cristo, que la sangre de Cristo lava, limpia de todo pecado, de toda maldad y todo espíritu que viene a robar, que quiere quitarte la vida. Inyéctate de Cristo. Solo Cristo, solo Cristo, solo en Él encontramos vida y vida en abundancia. Y cuando dice que encontramos vida, ya no hay muerte que pueda ir en contra de la vida, sino que Cristo, a través de la vida, nos hace ser más que vencedores. Ese es el tema de hoy. 10 minutos nos quedan. 10 minutos me faltan, hermano. Me queda todavía material. Llevo 5 hojas. Son 12 tomos, 12 hojas. Pero, hermano, ojalá que cada uno haya entendido este tema que estamos hablando sobre la depresión, porque en esta depresión nadie está libre. Creo que, hermano, no voy a cansar a terminar este tema, pero que Dios coloque la ayuda, que Dios coloque la solución. Hay mucha gente, muchos ministros que han estado en estado depresivo, y con el temor y temblor los digo, que han estado en crisis y que se han quitado la vida.
Vemos también, hermano, gente aún en el mundo artístico, en lo natural, hermano, gente que ha estado en crisis, producto de que se han deprimido tanto. Usted se recuerda al actor Robert Williams, un hombre, hermano, en 2014 que se atentó contra su vida, comenzó con una demencia y luego tuvo una depresión. Esto pasó en 2014, un actor, hermano, que hacía reír. Nadie se imaginó que el hombre tenía una depresión. Robin Williams, un hombre que hacía reír, hizo muchas películas, hizo una película de payaso y, hermano, uno le miraba la cara y se reía, porque tenía esa gracia. Pero nadie se dio cuenta del estado de demencia que él tenía en su espíritu, que contaminó su mente, y él empezó con una depresión tan sutil, una depresión tan silenciosa, en que el 2014 se quita la vida, atenta contra su propia vida. Recuerde que hablamos que los demonios, es cuando entra un demonio, es porque ya atenta contra su vida. Tenemos artistas también, Rutilo Torres. Rutilo Torres se recuerda el 2008, el de Arcatac. Este joven, y no era una persona de edad, su hija muere y su esposa lo abandona y entra en un estado depresivo. Entra en un estado depresivo. Y era un hombre también que hacía reír a las personas y tenía la gracia para hacer los juegos, hermano. Yo los vi muchas veces los juegos y era entretenido y uno aprendía también de estos juegos. Pero de la noche a la mañana, el 2008, después de haber vivido una crisis cuando su hija muere y luego que su esposa lo abandona, él cae en una crisis de una depresión. Que los médicos no pudieron darle el medicamento correcto, porque más que enfermedad no es una enfermedad, sino es un espíritu en que el hombre cae en este espíritu de depresión y se quita la vida. Tenemos varios hermanos, tengo muchos nombres acá para dar, pero lo importante es que tengamos cuidado de esto, porque los síntomas, hermano, son peligrosos. Y usted dirá, pastor, ¿y un líder puede caer en depresión? Una persona que es salmista puede caer en depresión, un pastor puede caer en una depresión, una persona que usa altar puede caer en depresión. Lamentablemente, hermanos, sí, puede caer en una depresión. Tenemos caso también de Elías, que lo tengo más adelante porque ya me está pillando el tiempo. Tenemos el caso de Elías también. Elías cayó en un caso de depresión. Y cuando Elías cae en un estado de depresión, él que dice, quítame la vida. Ahí porque ya se contaminó y entra el demonio para quitar la vida. Qué tremendo, hermano. Y ya estoy terminando con un caso que quiero que escuchen atentamente. Porque el enemigo siempre va a tratar de destruir. El enemigo siempre va a tratar de dañar. El fantasma de la depresión. Hubo un pastor, no voy a dar nombre, un pastor fuera del país de Chile, en que este pastor cayó en una crisis con un problema matrimonial. Este pastor engañó a su mujer. Cuando su mujer supo lo que pasaba, fue llevado a la congregación, fue avergonzado públicamente, se le dijo lo que había sido, lo que había hecho. La esposa decide irse. La esposa decide no perdonarlo. Y se va con sus hijos y lo abandona. Lo abandona a la iglesia, lo abandona a la esposa y lo abandona sus hijos y su familia. Lo abandonan sus hermanos. Este pastor se puso triste. Se fue a otro lugar avergonzado por producto de todo el caos que estaba viviendo y entró en una depresión. Se aisló. No quería a nadie, no quería ver a nadie. Se aisló. Vino un espíritu de depresión y empezó a llenarlo en el alcohol.
y empezó a llenar su vida, saciando su vida a través del alcohol. Esa depresión que estaba en su vida, empezó a llenarla con esto, con el alcohol. Al final, hermano, este hombre en su cuarto toma un revólver, apunta a su cabeza y se dispara. Y no hablo de cualquier persona, hablo de un ministro, hablo de un pastor, hablo de gente de altar. Entonces, el tema es serio. El tema lo he dado con responsabilidad para que, amigos, hermanos, si hay gente que está viviendo depresiones, es tiempo de cambiar, es tiempo de mirar al Señor, es tiempo de pedirle ayuda. El que golpea se va a abrir. Si está viviendo depresiones, golpea. Busca ayuda, busca ministro para que te ayuden. Porque la depresión no mira letrero, no mira personas, no mira jerarquía, no mira si es niño, si es guagua. La depresión no mira a nadie. Cuando viene la depresión, viene a matar. Si hay gente que está en alguna depresión, que ya el tema, hermano, ya se me ha ido. Si hay gente que está viviendo en depresión, busquen ayuda. Busquen ayuda, porque la depresión es silenciosa. La depresión entra, se aísla la persona, ya no quiere. Por eso es que cuando hablamos de las 4 jerarquías estaban las huestes, que en las huestes están los demonios y espíritus inmundos. Que las dos son diferentes, porque si no hubieran demonios, o las dos, o diría solamente demonios, pero dice demonio y espíritu inmundo, quiere decir que las dos cumplen funciones diferentes. Cuando una persona está en una depresión, entran los espíritus inmundos. Cuando una persona, escuche bien, está en una depresión, entran los espíritus inmundos, contaminan el alma, contaminan el espíritu, y empiezan a contaminar sus pensamientos. Empiezan a contaminar con estos químicos que le hablé anteriormente. Ya no hay placer, ya no quieren luchar, ya viene un abatimiento, ya no se quieren levantar, se aíslan, se encierran en sus cuartos, ya no quieren salir, andan con miedo. Y cuando ya han contaminado totalmente estos espíritus inmundos y saben que han tomado un historial, saben que han tomado una información en la persona, entonces dan lugar a un demonio. Y cuando entra ya un demonio en una persona, la persona empieza a decir: nadie me ama, nadie me quiere, nadie me llama, ya nadie me necesita. Y deciden atentar contra su vida. Deciden quitarse la vida, ahorcándose con pastillas, como el pastor que le conversaba recientemente. Un pastor, un ministro, que cayó en un estado depresivo y toma un arma y se quita la vida. Que Dios nos bendiga, amigos, hermanos. Gracias por haber compartido un día más de otro tema más en el sonido del cielo. Bendigo su vida en el nombre de Jesús. Que sean guardados, que sean libertados de este espíritu de depresión, sean libres. Lanzo la palabra profética: sean libres de toda depresión, sean sanos para la gloria de Dios. Todo trauma, toda secuela, todo daño, todo lo que le ha dañado su vida, toda falta de amor, toda palabra ociosa que le han dicho, sean libres. Suelten esa palabra, suelten el perdón, para que sean libertados y puedan recibir la bendición del Señor. Dios le bendiga. Gracias, amigos, porque una vez más hemos compartido la bendición del Señor. Una vez más compartido otro tema más en el programa El Sonido del Cielo, con el tema El fantasma de la depresión. Dios le bendiga. Hasta una próxima oportunidad.